Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Fingx jiez daaih yie nyei hnyouv, fingx jiez daaih. Fingx jiez daaih yie nyei maengc, fingx jiez daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Guangc nqoi, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiez daaih, duqv Ziouv guangc zuiz. Muangx yie gorngv Ziouv nyei waac, muangx yie gorngv. Zuqc hnyouv mun hnangv ga'naaiv baac jienv hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. O, mbuo duqv Singx Lingh, duqv Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv. Guangc nqoi, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiez daaih, duqv maaih baengh orn. Fingx jiez daaih yie nyei hnyouv, fingx jiez daaih. Fingx jiez daaih yie nyei maengc, fingx jiez daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc zeiv laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx. Maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc ziec leiz maaih qiex jiez siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv ziec leiz. Hnamv maaih a'hneiv maaih hnyouv. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv zingh zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh noic zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic, hnamv diuc mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih hnyouv. Kungx Ziouv nyei waac haih liepc buonc jaax, nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox, zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh, ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun dorn. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Meih yienx jauv, meih nziev jienv yie mbuo, bun yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi haih maengc maengc ziangx jienv yie mbuo ih ndorm zueiz jienv naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh meih hnamv yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo yaac maaih qangx hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo maaih qangx haih hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic oc. Tov Zaangc Diex tengx jienv bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yie mbuo haih zanc-zanc longc nzengc mbuo hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Bun mv gunv baamh gen maaih ziex nyungc goiv yienc jienv mingh, Ziouv Tin-Hungh aac, mv baac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih nyei waac yietc liuz yaac mv yienc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic oc. Gengh dorh zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv Tin-Hungh aac, weic meih nyei en hnangv, yie mbuo haih maaih yietc hnoi jiex yietc hnoi haih jiex duqv mingh nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic oc. Dorh zingh haic, tov Zaangc Diex tengx jienv bun mbuo sienx fim haih jaa henv faaux, haih jaa nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv naaiv baamh gen yienc jienv mingh, Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo haih jaa nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aac. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoux ziouc siou duqv zoux. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Kouv la'hnoi zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo, yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maiv maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienc mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic zieqc duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh oc. Tov Tin-Hungh tipv sienx fim fai Lord, increase our faith. Ih hnoi hoc dauh hnangv nor, Lord, increase our faith. Tov Tin-Hungh tipv sienx fim oc. Lugaa Sou 17 zaang da'5 yiemc, laengz doqc yiemc yiem Hebrew Sou 11 zaang da'6 yiemc oc. Gorngv taux naaic hnangv nor, Janx nyei hoc dauh gorngv Lord, increase our faith. Tov Tin-Hungh oc tipv sienx fim. Lugaa Sou 17 zaang da'5 yiemc caux Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc. Mbuo buatc nzengc nor mbuo koi daaih liuz mbuo juangc jienv mangc oc. Mbuo nyei Ging-Sou mbuo koi daaih liuz nor yie doqc liuz mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Luke chapter 17, verse 5. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, The apostle say to the Lord, Increase our faith. Naaiv mbuo nyei hoc-dauh yiem naaiv zorqv cuotv daaih oc. Lugaa Sou 17 zaang da'5 yiemc. Gong-zoh mbuo mbuox Ziouv, mbuox Yesu oc, ninh gorngv, Tov bun yie mbuo sienx gauh henv deix oc. Fai mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv, Tov tipv yie mbuo nyei sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc, Hebrew chapter 11, verse 6. Ninh gorngv, Without faith it is impossible to please God. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who seek him. Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo, tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo zieqv duqv gorngv Zaangc Diex, meih nyei gong-zoh mbuo zungv gorngv tov Ziouv tipv sienx fim, bun cing gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac ninh mbuo sienx fim hei, ninh mbuo sienx fim mv gaux. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc yie mbuo sienx fim hei, sienx fim mv gaux. Tov Ziouv tipv yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo haih sienx meih, sienx meih nyei waac, sienx ei jienv meih nyei waac ziangh zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv gaengh, bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien. Porv mengh Ziouv nyei waac bun dongh haiz nyei mienh, bun ninh mbuo haih haiz, haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo nzuonx mingh haih zaah taux Ziouv nyei waac liuz, haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo duqv taux naaiv daaih se mv zeiz za'bouc. Lengc jeiv Ziouv ken yie mbuo ih hnoi nzuonx daaih yiem naaiv. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih ziex nyungc yie mbuo maengc, yie mbuo zuqc zoux, maaih ziex norm dorngx yie mbuo haih mingh. Mv baac yie mbuo lengc jeiv ginv daaih naaiv muangx Ziouv nyei waac, fu-sux Ziouv longc yie mbuo nzuih. A'jang yie mbuo duqv baaux nzung ceng meih. Ih zanc yie mbuo longc yie mbuo m'normh muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo m'normh, bun yie mbuo haih muangx taux meih nyei waac, bun yie mbuo haih zipv meih nyei waac, haih ziangh ei jienv meih nyei waac, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gong-zoh mbuo tov, ninh mbuo tov, ninh gorngv, tov Yesu yiem naaiv Lugaa Sou 17 zaang da'6 yiemc gorngv, tov ninh tipv yie mbuo nyei sienx fim oc. Ziouv aah, tipv yie mbuo sienx fim, fai gorngv bun yie mbuo sienx gauh henv deix oc. Weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo gorngv hnangv nor gorngv oc? Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo nyei, mbuo ziux duqv taux weic zuqc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Yesu njaaux ninh mbuo, ndaangc ninh mbuo hnangv nor gorngv tov Tin-Hungh tipv ninh mbuo sienx fim, Yesu hnangv nor njaaux ninh mbuo. Yesu gorngv oc, gorx-youz, se gorngv gorx-youz dorngc mbuo oc, gorx-youz zoux dorngc meih, meih oix zuqc kuinx ninh. Ninh goiv hnyouv guangc zuiz, meih oix zuqc guangc bun ninh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc. Hnangv naaic ninh gorngv, gorngv naaic ninh gorngv, se gorngv ninh mbuo yietc hnoi dorngc meih siec nzunc, mouz nzunc ninh mbuo daaih nyiemc gorngv, yie laengz dorngc aqv, meih oix zuqc guangc bun ninh. Yesu hnangv nor njaaux taux sai-gorx mbuo, ninh gorngv mienh dorngc meih oc, weic zuqc Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz. Meih nyiemc bun Tin-Hungh, yietc hnoi meih zoux ziex nzunc zuiz dorngc Tin-Hungh, meih nyiemc Tin-Hungh guangc meih nyei. Liuz nor wuov zuqc hnoi mienh dorngc meih, mv gunv gorngv siec nzunc fai oc, mbuo jangx duqv haac, ninh mbuo fingx naaic buo nzunc hnangv, mv baac Bide gorngv siec nzunc nor daaix, gorngv daaih naaiv daaix gengh hnyouv ndaauv gorqv. Yesu gorngv, se gorngv mienh dorngc meih siec nzunc, mv baac nzunc nzunc ninh mbuo daaih tov oc, nor meih zuqc guangc ninh mbuo zuiz. Hnangv nor ninh mbuo gorngv, O Ziouv aac, hnangv nor nor tov meih zuqc tipv yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo zuqc maaih sienx fim hnangv. Se gorngv meih mv bun yie mbuo maaih sienx fim naaic, yie mbuo mv haih guangc. Yietc hnoi mienh dorngc meih siec nzunc naaic, hnangv nor aengx daaih tov gorngv heuc meih guangc naaic, yie mbuo mv haih zoux aqv. Tov bun yie mbuo maaih sienx fim. Naaiv naaic yaac njaaux taux mbuo, mv zeiz gorngv mbuo zoux dorngc mienh liuz mienh hnyouv ndaauv bun mbuo naaic, mbuo jaa zoux dorngc jienv mingh. Weic zuqc da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang gorngv heuc mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh oc. Se gorngv mbuo zoux nzunc dorngc mienh oc, mbuo tov mienh guangc mbuo, mienh hnyouv ndaauv bun mbuo nor, mbuo zuqc simv jienv mv duqv zoux dorngc mienh oc. Weic naaiv se gorngv Yesu ninh gorngv mv cuotv liuz Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim, mbuo mv haih guangc. Mv baac ndaangc ninh tov naaic gorngv, Ziouv aah, tov meih tipv yie mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo mienh nyei waac sienx fim joux waac naaic zuqc mengh baeqc, oix zuqc porv mengh nyei. Sienx fim se haaix nyungc? Zien sienx fim fai oc, zien sienx fim naaic mbuo zuqc hiuv duqv oc, zien sienx fim naaic mv zeiz mbuo hnamv nyei, mv zeiz gorngv mbuo hiuv nyei. Zien sienx fim mv zeiz gorngv mbuo haiz nyei, fai mbuo gorngv nyei oc, fai mbuo nzamc nyei, fai gorngv mbuo hiuv duqv taux nyei. Maaih deix mienh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh lorqc, yie hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei. Yie sienx Tin-Hungh lorqc, yie gorngv liuz mv deix waac mi'aqv. Naaic mv zeiz zien sienx fim ei Ging-Sou nyei waac oc. Zien sienx fim naaic mv zeiz gorngv mbuo hnamv nyei, haiz nyei, hiuv nyei, gorngv nyei, nzamc nyei. Mv baac zien sienx fim naaic dongh mbuo ziangh nyei caux mbuo zoux nyei. Dongh mbuo hnangv nor ziangh oc, yiem mbuo nyei maengc taux mbuo zoux nyei naaic, biux mengh taux mbuo nyei zien sienx fim. Naaiv jienv nyei oc, sienx Yesu nyei mienh, mbuo Iu-Mienh oc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo sienx nyei jauv oc, mbuo sienx caux mbuo ziangh nyei naaic mv doix-diuc. Sienx nyei caux mbuo ziangh nyei mv doix-diuc weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc jangx jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, se gorngv mbuo ziangh nyei caux mbuo zoux nyei mv doix-diuc taux mbuo sienx nyei naaic, mbuo mv sienx Yesu oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv yiem Yaagorpc Sou 2 zaang 9 yiemc ninh gorngv oix zuqc jangx jienv oc, mienv naaic ninh sienx Tin-Hungh nyei. Mienv naaic ninh sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei oc, mv baac ninh mv ei Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yaagorpc Sou 2 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Ninh gorngv mbuox Yaagorpc naaic taux wuov deix mienh oc, mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai oc? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Ninh gorngv mienv mv baac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mienv sin zinx jienv nyei weic zuqc haaix nyungc? Mienv oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mienv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mienv hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, weic zuqc mienv ninh buatc jiex Tin-Hungh nyei oc. Mv baac mienv zoux nyei sic naaic doix-dekc Tin-Hungh, liuz ninh sin zinx jienv yiem weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc yiem Laauc Yaangh Sou oc, maaih norm ziangh hoc ninh zuqc ndortv deic nyuoqc, dorh yietc liuz dongh mv daic nyei douz. Naaiv ninh gorngv taux njaaux taux mbuo, ninh gorngv taux mbuo, mbuo naaic jienv nyei kungx sienx hnangv oc. Ninh borqv jienv ga'ndiev ninh gorngv kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Sienx fim naaic mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv nyei, haiz nyei, mbuo hnamv taux nyei, mbuo gorngv nyei oc. Mv baac sienx fim naaic dongh mbuo ziangh nyei, dongh mbuo zoux nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo naaic taux mbuo ganh, ninh gorngv taux gorngv kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Sienx fim oc, yiem Tin-Hungh naaic za'gengh jienv haic. Naaiv mv zeiz gorngv gaax gorngv oc, weic zuqc Hipv^lu Sou jang yie doqc taux se gorngv mienh mv maaih sienx fim, mv maaih haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix. Haaix dauh sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo zuqc za'gengh maaih sienx fim nyei, oix zuqc bungx hnyouv nyei, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Baulo ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic meih mbuo sienx kaux ninh. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou yiem wuov 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Naaiv mbuo gorngv taux gorngv sienx oc, sienx naaic mbuo nyei, gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei naaic oix zuqc yienc daaih doix jienv dongh mbuo sienx nyei, doix jienv dongh, mv zeiz gorngv mbuo sienx nyei, doix jienv Tin-Hungh nyei waac. Zipv Yesu zoux Ziouv nyei mienh oc, ninh mbuo maengc naaic oix zuqc goiv yienc nyei maengc. Mbuo mv haih sienx taux oc, zorngv ei Ging-Sou njaaux naaic, zorngv mbuo nyei maengc mv yienc naaic, mbuo mv haih sienx taux gorngv Tin-Hungh bieqc mbuo nyei hnyouv daaih yienc mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei doz oc, se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn naaic bieqc taux mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh naaic cing-nzengc nyei mienh oc. Zorngv ninh bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv naaic, ninh ndongc haaix oix zuqc yienc mbuo nyei maengc. Mbuo ndongc haaix zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh oc, wuov dauh benx siang-zeix daaih mienh. Loz nyei nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei maengc nyei, zipv sienx Yesu nyei mienh naaic. Mbuo mv haih gorngv yie caux Yesu juangc maengc ziangh fai yie sienx Yesu nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic mv yienc. Mbuo mv haih hnangv nor nyei. Weic zuqc goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv zeiz gorngv mbuo longc nzuih gorngv liuz fai longc hnyouv hnamv taux liuz mbuo hiuv duqv oc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, sienx fim naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo haiz maaih deix gorngv, o, dauh mienh maaih sienx fim longx haic oc. Ninh maaih sienx fim longx haic nor, ninh nyei maengc caux ninh zoux nyei sic oix zuqc doix-diuc Tin-Hungh waac. Naaic sienx fim dongh naaic oc. Mv zeiz gorngv ninh gorngv fai mv zeiz gorngv ninh hiuv duqv fai hnangv oc. Mv fai mv zeiz gorngv ninh sienx duqv lauh hnangv fai oc. Wuov nyungc oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo ziangh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Fai mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh ei Ging-Sou gorngv nyei fai oc? Mv gunv gorngv mbuo nyei sienx fim hei oc, fai mv gunv gorngv mbuo nyei sienx fim wuonv fai, mv gunv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tipv sienx fim fai oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo horpc zuqc tov Tin-Hungh, Ziouv aah, tov meih tipv yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo sienx gauh henv deix. Weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo sienx fim mau, mv gunv gorngv maaih ziangh hoc mbuo sienx fim wuonv nyei. Ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux dongh sienx fim hei nyei mienh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux sienx fim wuonv nyei mienh. Liuz da'faam nyungc mbuo mangc taux dongh hiuv duqv ninh mbuo mau nyei mienh, liuz ninh mbuo tov Tin-Hungh tipv ninh mbuo sienx fim. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh naaic maaih camv nzangh nyei. Maaih nzangh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei, ninh mbuo yaac mv oix hiuv. Maaih nzangh naaic ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei, ninh mbuo oix hiuv. Maaih nzangh naaic ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv duqv nyei, liuz ninh mbuo oix hiuv, ninh mbuo hoqc hiuv. Maaih nzangh naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei, liuz ninh mbuo hiuv jienv mingh. Yie gorngv taux naaic oix mbuo benx dongh nzangh mienh. Mbuo hiuv duqv se gorngv mbuo sienx fim hei nyei mienh, mbuo sienx fim mv wuonv nyei mienh, mbuo zuqc tov Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo hei nyei mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv tov. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Janx nyei waac gorngv little faith, sienx fim hei nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc sienx fim hei nyei mienh oc. Yietc nyungc dongh Tin-Hungh yiem naaiv Giduc oc, doz benx dauh baamh mienh, Yesu hemx taux naaic, ninh nyei gong-zoh mbuo, ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh gong-zoh mbuo yietc zungv mienh, Yesu hemx yietc nyungc camv jiex camv nzunc naaic, weic zuqc ninh mbuo sienx fim hei haic. Yesu gorngv taux naaic oc, camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv, yie oix bun mbuo mangc taux i buo nyungc dongh mbuo sienx fim hei yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc oc, bouh tong nyei mienh fai pou-tong nyei mienh, ninh mbuo sienx fim hei yiem ninh mbuo maengc naaic, yiem yungz maengc nyei nyanc hopv. Yesu gorngv ninh mbuo nyei sai-gorx naaic sienx fim hei haic. Sienx fim hei haic weic yiem yungz maengc nyei nyanc hopv nyei jauv, dongh mbuo hnoi-hnoi mbuo nyei sic oc. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 25 yiemc taux 30 yiemc, yie doqc nor mbuo gauh mengh baeqc. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv mv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx mv zeiz? Mangc gaax ndaaix ndaamv-lungh nyei norqc. Ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv laamz, mv baac ninh mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc mv zeiz? Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Meih mbuo weic haaix diuc laaix lui-houx kuonx hnyouv? Hnamv mangc gaax, lomc nyei baeqc horqc biangh hnangv haaix nor ziangh. Biangh maiv zoux gong, maiv baeng suix ndatc ndie. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kou nqaai, zuqc douz buov. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic. Wuov nyungc Tin-Hungh gauh oix zorng meih mbuo maiv zeiz? Mbuo muangx Yesu gorngv dongh naaiv oc. Meih mbuo sienx duqv hei haic weiv. Mbuo naaic ganh oc, mbuo bungx hnyouv oc, Tin-Hungh yiem mbuo nyanc nyei jauv, yiem mbuo zuqv nyei jauv, yiem mbuo longc nyei jauv. Maaih camv nyei mbuo mv bungx hnyouv taux naaic. Corc Tin-Hungh haih zeix mbuo naaic, Tin-Hungh haih liuc leiz taux mbuo hnoi-hnoi, mbuo nyanc nyei jauv, mbuo zorng-zuqv nyei jauv. Naaiv naaic ninh dorh fangx taux bun mbuo mangc taux yiem faix-fiuv nyei sic gorngv taux njaaux taux mbuo, bun mbuo maiv dorngx gorngv nyei. Janx nyei waac gorngv maiv zeiz, maiv zeiz naaic zeiz nyei. Horpc zuqc dau naaic zeiz nyei. Ninh gorngv corc mbuo mangc taux norqc oc, ninh mbuo mv zuqc zuangx, ninh mbuo mv zuqc siou, mv baac Tin-Hungh goux jienv nyei. Yietc norm norqc ndortv Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Mbuo naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem Tin-Hungh nyei fangx zeiv, maaih Tin-Hungh fangx zeiv ninh mv fungc mv goux longx meih mbuo. Ninh gorngv taux naaiv, ninh gorngv mangc taux biangh oc, mv maaih dauh zuqc fuqv oc. Ih hnoi cuotv daaih njang hnoi nqaai, yiem wuov lomc zuqc douz buov oc, mv maaih jaax-zinh nyei. Tin-Hungh zungv goux duqv nduov nzueic. Meih mbuo fu oix zuqc nzauh taux mbuo zuqv nyei zorng-zuqv nyei jauv, nzueic nyei jauv, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv, mbuo nzauh taux deix jauv naaic, weic zuqc mbuo sienx fim hei haic weiv. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, faix-fiuv sic ninh zungv liuc leiz nyei. Wuov nzunc hnoi domh sic yiem mbuo nyei maengc naaic ninh fungc mv liuc leiz. Ninh zungv bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo. Maaih haaix nyungc ninh mv liuc leiz taux mbuo nyei maengc? Naaiv naaic jienv nyei bun taux mbuo mangc taux naaiv nyei. Ninh gorngv taux eix leiz naaic hnangv nor, yie sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Naaiv naaic jienv nyei oc, mbuo naaic taux mbuo ganh naaic, yie sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, fai yie corc nzauh taux yungz maengc nyei ga'naaiv? Maaih mienh camv ninh mbuo corc nzauh taux, ninh nor nzauh taux ninh mbuo maengc nyei jauv, nzauh taux ninh mbuo gong jauv. Zien oc, mbuo zuqc zoux gong, zuqc yungz maengc, zuqc zoux ziex nyungc nyei. Mv baac mv deix jauv naaiv bun mbuo taux nzauh nyei jauv fai? Nzauh haih borqv duqv mbuo nyei maengc nyei fai? Nzauh naaic mv zeiz gauh kuonx mbuo nyei hnyouv fai? Gauh kuonx hnyouv, gauh hoic mbuo nyei maengc, mv haih borqv duqv yietc nyungc. Naaiv naaic bun cing yietc nyungc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv. Naaiv ninh gorngv eix leiz nor, mbuo mangc taux sienx fim hei nyei mienh hnangv nor. Da'yietv nyungc Yesu gorngv taux sienx fim hei weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv daaih yiem ninh mbuo yungz maengc nyei jauv. Naaiv naaic jienv nyei mbuo nyei maengc, nzunc baav naaic mbuo oix nyei oc, mv baac mv zeiz dorh Tin-Hungh buatc longx nyei bun taux mbuo nyei maengc. Caux mbuo zuqc zuov Tin-Hungh oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo buangh zuqc sic nyei jauv, mbuo sienx fim hei naaic hnangv nor, borngz domh nziaaux yiem maengc. Yesu gorngv oc, mbuo naaic sienx fim hei haic. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic ndongc haaix maaih domh nziaaux yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo gan jienv Yesu mingh oc, mbuo sienx Yesu mienh ndongc haaix maaih domh nziaaux nyei, weic zuqc domh nziaaux naaic maaih yiem taux mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc oc, yiem wuov Matv^taai Sou 8 zaang 23 taux 26, yie doqc liuz nor mbuo gauh bieqc hnyouv. Yesu bieqc nzangv, sai-gorx mbuo yaac gan jienv bieqc. Maaih leiz gorngv sai-gorx mbuo gan jienv Yesu nyei. Nzangv, ninh gorngv nzaeng jienv nzangv mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc, qomx bieqc orqc nzangv. Mv baac Yesu bueix m'njormh mi'aqv. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Gaanv njoux maengc oc! Ndortv wuom daic loh! Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weiv. Ninh gorngv taux naaic, Yesu ziouc jiez sin daaih hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac hapv, haaix nyungc yaac sekv nzengc. Naaiv bun mbuo mangc taux oc, Yesu ninh gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh gan jienv Yesu mingh. Yiem wuov nzangv oc, sai-gorx mbuo gan jienv yiem Yesu yiem nzangv, Yesu bueix m'njormh ninh zoux nyei gong, mbuo buatc ninh kouv gorx, zoux ziex nyungc zoux nyungc, mienh dorh ziex nyungc daaih heuc ninh zorc, zoux ziex nyungc zunh kuv fienx. Liuz ninh bieqc nzangv mingh, ninh duqv hitv dangh kuonx bueix jienv ga'ndiev ninh m'njormh oc. Ninh mbuo ninh nyei gong-zoh mbuo yiem jienv nzangv. Doix jienv norm coc maaih borngz domh nziaaux daaih, ninh mbuo gamh nziex gorx, buatc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, maaih jienv ninh mbuo Ziouv bueix jienv wuov nzangv, mv baac ninh mbuo mv maaih sienx fim, ninh mbuo gamh nziex gorx, ninh mbuo gorngv, O Ziouv aah! Daic loh! Gaanv njoux maengc oc! Wuom, ninh mbuo buatc nyei, Norm dorngx koiv naaic hnangv nor, i bung i maengx maaih jienv bieiv mbong lorqc, nziaaux yietv bieqc zuqc naaic nor, liemh zeih haih borngz daaih haih mbienv nzangv nyei. Mv baac mbuo buatc lorqc, sienx liuz Yesu mienh, gan jienv Yesu oc, zoux Yesu nyei sai-gorx mienh, mv baac maaih ziangh hoc mbuo buatc maaih wuom-domh nziaaux daaih hoic taux mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo maaih sic, maaih ziangh hoc maaih nyauv jauv, maaih ziangh hoc hoic jauv yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv deix nziaaux naaiv buonc taux hoic mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv dingc maaih Yesu yiem mbuo nyei nzangv, bueix jienv nzangv gu'nyuoz oc, mbuo fungc zuqc nzauh. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo hiuv duqv dingc gorngv Yesu, mbuo zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc nzauh taux naaiv deix sic oc, nzauh taux naaiv deix nziaaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Yesu. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo sienx fim hei haic, ninh mbuo gorngv, Ov, Ziouv daic aqv. Yesu oc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo sienx duqv hei haic weic mbuo zoux haaix nyungc gamh nziex? Gamh nziex weic zuqc mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz Yesu hnangv nor zoux, Yesu hatc, hatc nziaaux, hatc ziex nyungc dingh. Liuz ninh mbuo gamh nziex nzengc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh, naaiv haaix dauh, naaiv nziaaux zungv muangx ninh waac. Se gorngv nziaaux zungv muangx ninh waac, mbuo baamh mienh ninh zeix daaih maaih ninh fangx zeiv oc. Ninh njoux mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo zoux haaix nyungc mv muangx ninh waac? Naaiv jienv nyei, ninh gorngv taux gorngv Yesu oc, ninh laengz jienv ninh gorngv oc, mbuo jangx diuh hnangv, Yesu ndaangc ninh mingh tin-dorngh, ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh paaiv nqa'haav laai jiex joux waac, ninh gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh laengz jienv ninh gorngv, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Matv^taai Sou 28 zaang 20 yiemc. Tin-Hungh ninh yietc liuz caux mbuo yiem oc, ninh mv leih nqoi mbuo. Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc mbuo haaix jangx gaax Tin-Hungh leih go mbuo nor, lengc jeiv cuotv dongh mbuo zoux zuiz ziangh hoc, mbuo haaix jangx Tin-Hungh leih go mbuo weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh mv leih go mbuo. Mbuo mangc Loz-Ging-Sou naaic, nzunc nzunc ninh lorz jienv ninh deix mienh. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo. Mbuo buatc taux oc, mouz nzunc mienh, mouz kang doic, Tin-Hungh daaih lorz mbuo. Tin-Hungh ninh zanc-zanc daaih lorz jienv nyei, mv baac mbuo ganh huin mbuo nyei hmien leih go Tin-Hungh hnangv, Tin-Hungh ninh mv leih go mbuo. Jienv nyei oc, mbuo buatc sienx hei nyei jauv dongh mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc. Buangh zuqc sic naaiv horpc zuqc bun cing mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mv zeiz bun mbuo sienx fim hei. Da'faam nyungc gorngv taux naaiv oc, se gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc nyei oc. Yie gorngv taux ih zanc mbuo gaeqv biouv ziex nyungc nyei, maaih ziex dauh gaeqv biouv bun yie mbuo. Biouv naaic longx nyei, hlo nyei naaic, nzengc yiem wuov biouv nyei ndiangx dueiv leih go nyei dorngx. Ninh ndiangx-dueiv dorngx nyei. Yie maaih dauh janx-doic taux ninh biauv dorh biouv hlo gorx yiem ndiangx-dueiv, maiv dauh muoz-doic mingh gaeqv oc. Teix zoux mv taux. Yiem ndiangx-gorn naaiv fatv deix naaic ninh mbuo gaeqv nzengc mi'aqv. Oix ziangh biouv hlo nyei naaic zuqc yiem ndiangx-dueiv go deix wuov deix dorngx. Naaiv naaic hnangv nor, oix yangh wuom naaic oix zuqc cuotv nzangv. Mbuo zuqc maaih sienx fim nyei, mv baac nzunc baav naaic oc, mbuo dongh pou-tong nyei mienh aqv. Mbuo mv oix zoux domh sic oc, mbuo zoux pou-tong nyei sic hnangv. Naaiv naaic mbuo buatc taux oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv, oix zuqc, mv gunv pou-tong nyei mienh fai oc, mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac nzunc baav mbuo oix zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv baac mbuo mv maaih sienx fim. Mbuo sienx fim hei. Naaiv yietc dauh mienh yie doqc bun mbuo mangc taux oc. Yesu gorngv ninh naaic sienx fim hei haic. Se gorngv ninh sienx Tin-Hungh ninh zungv haih yangh wuom oc. Matv^taai Sou 14 zaang 22 mingh taux 33 oc, yie nzutv zunv gorngv deix oc, liuz weic zuqc naaic ndaauv haic. Naaiv mbuo jangx duqv oc, Yesu ninh heuc ninh sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh, weic zuqc ninh zunh kuv fienx, ziangh hnoi zunh kuv fienx, ninh sai-gorx mbuo kouv nyei oc. Ninh gorngv bieqc nzangv mingh, mingh mv maengx bung ziqc koiv-dorn oc. Liuz Yesu ganh faaux wuov gu'nguaaic mbong mingh daux gaux. Liuz ninh daux gaux taux hmuangx nzengc oc, liuz sai-gorx mbuo nzaeng jienv nzangv mingh yiem wuov norm koiv oc, nzaeng jienv nzangv mingh aengx maaih domh nziaaux daaih aengx daaih nzunc. Wuov nzunc nzangv zuqc wuom-laangc oc, mietv mingh mietv daaih nyei oc, laaix nziaaux oc, ninh mbuo zungv haih mingh, weic zuqc nziaaux buonc seix gorn ninh mbuo guaih mv haih mingh, liuz yiem jienv wuov wuom gu'nyuoz hnangv. Liuz sai-gorx mbuo buatc oc, wuov nzunc hnoi nor, liuz hmuangx oc, lungh aav lamh njang aqv, liuz Yesu se daaih oc. Yesu buatc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, liuz Yesu daaih, Yesu yangh jienv wuom-minc daaih. Daaih taux wuov ninh mbuo buatc Yesu, ninh mbuo gamh nziex nzengc, ninh mbuo laaic duqv gorngv zoux haaix nyungc, ninh mbuo mangc mv buatc benx oc. Liuz Yesu gorngv, Ov, naaiv yie, heuc ninh mbuo mv duqv gamh nziex. Liuz wuov nzunc hnoi Bide gorngv oc, Ziouv aah, se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-minc mingh, meih naaic. Se gorngv meih nor yaac naaic, wuov deix haaix dauh gamh nziex gaax yiem nzangv heuc duqv dongz duqv dongz, mbuo dongz naaiv dangh nzangv mbienv mbuo daic aqv. Ninh mbuo yietc zungv nyau jienv, wuov deix sai-gorx mbuo yietc zungv oc nyau jienv nzangv dongz. Mv baac Bide ganh nduqc dauh hnangv, ninh cuotv naaic nzangv mingh. Liuz yangh jienv wuom-minc mingh oc, yangh jienv wuom-minc mingh. Liuz mingh jienv mangc jienv Yesu ziangh hoc oc, ninh mv yangh jienv wuom mingh, ninh zungv mv hiuv taux nyungc. Mv baac liuz ninh guinh ninh nyei hmien, Ging-Sou ninh gorngv ninh mangc buatc wuov wuom-laangc hlang gorx, liuz buatc naaic wuom-laangc, ninh ziouc gamh nziex haic. Liuz liemh zeih haeqv ninh gamh nziex daaih, ninh ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh oc, ziouc gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Ninh mbuo i dauh ziouc liemh zeih bieqc nzangv mingh oc. Ninh mbuo bieqc nzangv mingh hnangv, nziaaux ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Yiem nzangv wuov deix oc, ninh mbuo gueic njiec mingh baaix Yesu. Ninh mbuo gueic njiec mingh baaix Yesu, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mbuo zieqv duqv naaic Yesu Giduc benx Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Naaiv naaic mbuo buatc nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih sic maaih wuom-laangc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo bungx hnyouv nyei fai? Mbuo maaih sienx fim haih bungx hnyouv cuotv daaih gorngv, o, mbuo zuqc cuotv mingh yangh. Sortv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei naaic, mbuo bungx hnyouv ninh nyei fai? Fai mbuo gorngv, o, mbuo mv duqv doz, mv duqv doz, yie jienv naaiv nzangv duqv mi'aqv. Maaih camv naaic hnangv nor, jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo yiem jienv naaiv mbuo nyei jiu-baang hnangv duqv mi'aqv, mv duqv zoux yietc nyungc, mv duqv dongz. Wuom-laangc seix haic. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yangh wuom nyei fai mbuo gamh nziex zueiz jienv nzangv gu'nyuoz mv duqv seix jiex mueiz. Dongh muonz naaic wuov deix 12 dauh gong-zoh naaic ninh mbuo haih cuotv daaih yangh seix, duqv seix jiex mueiz gorngv ninh mbuo duqv yangh jiex wuom. Yiem naaic daaih mv maaih jiex dauh haih zoux. Mv baac wuov deix mv duqv seix jiex mueiz. Kungx nduqc dauh Bide hnangv. Weic zuqc ninh zoux nyei. Maaih deix mienh gorngv, yie zeiz lorqc, ninh mingh gorngv ninh ndortv wuom mi'aqv oc, ninh zemh njiec mi'aqv. Mv baac ninh duqv seix jiex mueiz, duqv yangh wuom. Wuov deix liemh maiv doic cuotv nzangv. Maaih camv nyei oc, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo mv baeng cuotv aax, mbuo mv stretch oc, mbuo nyei sienx fim. Nor mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv daaih mbuo ganh zoux, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh liuc leiz mbuo nyei maengc, mv bungx hnyouv Tin-Hungh liuc leiz taux mbuo nyanc hopv nyei jauv, mv bungx hnyouv Tin-Hungh liuc leiz taux nyungc-nyungc mbuo nyei maengc nyei jauv naaic. Ninh mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei za'eix naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo naaic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc haaix nyungc fai maaih haaix nyungc oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Sienx fim naaic hnangv nor. Mbuo duqv mangc deix i ziex dauh mienh dongh sienx fim hei nyei mienh oc. Kungx mangc taux sienx fim hei nyei mienh nor, mbuo gorngv mbuo haih namx hnyouv hnangv nor, yie bun mbuo mangc deix dongh sienx fim henv nyei mienh. Janx nyei waac gorngv amazing faith. Mbuoqc horngh nyei sienx fim oc. Mbuo mangc taux dongh deix mienh naaiv, ninh mbuo nyei sienx fim naaic, Yesu Giduc mv baac gorngv ninh mbuoqc horngh haic. Zeix daaih nyei, zeix mienh wuov dauh Tin-Hungh oc, zeix nyungc-nyungc dauh Ziouv ninh mbuoqc horngh gorngv deix mienh nyei sienx fim. Yie bun mbuo mangc i ziex dauh mienh mbuoqc horngh nyei sienx fim oc. Da'yietv dauh mbuo mangc taux oc, naaiv gorngv taux ninh nyei mbuoqc horngh nyei sienx fim naaiv, Lomaa nyei baeng-bieiv mbuoqc horngh nyei sienx fim. Yie doqc bun mbuo muangx Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Matv^taai Sou 8 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc. Yesu bieqc Kaa^naa^am Mungv wuov zanc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh, tov ninh tengx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aah! Yie nyei bou butv baengc mbai bueix wuov biauv, diev duqv kouv haic. Yesu gorngv, Yie oix mingh zorc ninh longx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aah! Domh Gorx ganh maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Yie ganh yaac yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev yaac maaih baeng camv yiem yie nyei ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, wuov dauh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, wuov dauh ziouc daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, yie nyei nouh zoux naaiv aqv. 10 yiemc, Yesu haiz naaiv deix waac, ninh mbuoqc horngh haic, ziouc mbuox gan ninh wuov deix mienh. Maaih mienh camv gan jienv ninh mingh oc. Ninh haiz naaiv deix waac, dongh dauh baeng-bieiv hnangv nor gorngv, ninh mbuoqc horngh haic. Ninh hnangv nor gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx. Fai mbuo mienh waac gorngv mbuoqc horngh nyei sienx fim. Yie buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx, liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Naaiv se nduqc nzunc dongh Yesu gorngv oc, ninh mbuoqc horngh taux dongh mienh nyei sienx fim oc. Ninh ganh nyei fingx yaac mv maaih yietc dauh hnangv nor. Ninh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh zungv ngaengc doix-dekc ninh, mv maaih dauh maaih nyungc sienx fim. Mv dauh mienh gorngv, ninh gorngv, Tov meih zorc yie nyei bou nyei baengc. Yie nyei bou mv longx kouv haic. Corc mv zeiz tov zorc ninh ganh nyei bou. Ninh mbuo wuov fingx naaic zorngv meih zoux baeng-bieiv naaic, meih zungv cau fiem taux bou. Mv baac mv dauh baeng-bieiv naaiv lengc jeiv nyei, weic zuqc mv dauh baeng-bieiv naaiv ninh maaih hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Yiem dieh yiemc Ging-Sou ninh gorngv ninh zungv corc bun nyaanh camv nyei bun wuov I^saa^laa^en Mienh gomv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. So ninh maaih hnyouv cau fiem taux ninh ganh nyei bou oc. Liuz ninh mingh tov Yesu. Yesu gorngv, Yie mingh zorc nyei. Ninh gorngv, Mv baac meih mv zuqc mingh, mv zuqc daaih taux yie biauv. Yie mv puix duqv zipv meih. Meih gorngv hnangv, yie nyei bou nyei baengc longx aqv. Sienx fim mbuoqc horngh nyei oc. Ih jaax hnoi mbuo duqv doqc taux naaiv, ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv taux naaiv, mbuo zungv corc mv hnangv nor sienx. Mbuo sienx gorngv da'baav maaih deix mienh naaic da'hnangv zinh ndaangc zorpc jienv mienv naaiv jauv nor. Mbuo mv sienx gorngv yie haaix ndau daux gaux Tin-Hungh maaih qaqv zorc nyei. Mbuo mv sienx gorngv yie haaix ndau Tin-Hungh haiz nyei. Mbuo maaih nyungc sienx fim, mbuoqc horngh nyei sienx fim fai oc? Yesu ninh gorngv gengh mbuoqc horngh haic. Dongh gan ninh, mbuox ninh gan ninh wuov deix mbuoqc horngh haic. Yesu ceng wuov dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim, weic gorngv taux ziqv taux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei sienx fim. Da'hnangv ih jaax hnoi nor, Yesu ceng taux wuov dauh mienh nyei sienx fim, weic ziqv taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo naaic hnangv nor nyei fai? Mbuo maaih nyungc sienx fim, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic haiz mbuo, Tin-Hungh naaic ninh cau fiem taux mbuo, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh hnamv mbuo, ninh hiuv duqv mbuo nyei fai? Fai mbuo zoux nyei sic da'hnangv zinh ndaangc hnoi nor, zinh ndaangc mbuo mv longx nor, mbuo lorz sipv mienv, mienh daaih dingc zoux. Ih zanc mbuo lorz norm jiu-baang mienh daaih, zinh ndaangc mbuo heuc sipv mienv, ih zanc nor mbuo heuc zoux leiz baaix. Hnangv nor daaih haih longx nyei mv bei? Fai mbuo sienx gorngv mbuo horpc Tin-Hungh za'eix, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh naaic ninh maaih qaqv zorc mbuo nyei. Mbuo sienx hnangv nor fai? Mbuo maaih nyungc sienx fim gorngv hnangv longx nyei fai? Fai zuqc taux dangh wuov liuz? Zeiz lorqc, yie mv zeiz gorngv taux gorngv mienh ndie-sai biauv mv longx naaic mbuo mv mingh mangc, zeiz mbuo zuqc mingh mangc nyei, mbuo zuqc mingh orn hnyouv nyei. Mv baac mbuo zuqc maaih nyungc sienx fim oc. Yesu naaic ninh mv buangh jiex mienh ndongc naaiv oc, ndongc wuov dauh Lomaa baeng-bieiv sienx fim. Ninh gorngv taux naaiv oc, wuov dauh Lomaa baeng-bieiv mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuox, mv baac ziex doic mienh ninh nyei sienx fim gorngv taux mbuo, nuqv taux mbuo nyei maengc, weic bun mbuo maaih nyungc sienx fim heuc mbuo bungx hnyouv ninh, bungx hnyouv ninh nyei qaqv, bungx hnyouv ninh nyei hatc maaz. Wuov dauh Lomaa baeng-bieiv naaic ninh gorngv nyei eix leiz naaic, yie bungx hnyouv meih nyei qaqv, yie bungx hnyouv meih nyei hatc maaz, weic zuqc yie zoux baeng-bieiv naaic yie maaih qaqv, yie maaih hatc maaz. Yie gorngv heuc wuov dauh bou mingh naaiv, wuov dauh bou mingh naaiv, heuc wuov dauh bou zoux naaiv, wuov dauh bou zoux wuov. Yie heuc wuov dauh baeng mingh naaiv, wuov dauh baeng zoux naaiv. Fih hnangv nyei oc, Yesu weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih, yie hiuv duqv meih zeix nyungc-nyungc daaih, meih maaih hatc maaz, meih hiuv duqv baengc nyei jauv, meih zoux nyungc-nyungc meih haih zorc, meih gorngv hnangv ninh meih maaih hatc maaz naaic. Mbuo buatc nyei oc, ninh nyei bou nyei baengc gengh longx, ninh nzuonx jienv taux ndaamv-jauv hnangv. Mienh taux daaih, ninh bou nzuonx daaih gorngv mbuox ninh gorngv, meih nyei bou baengc longx mi'aqv. Dongh Yesu gorngv wuov norm ziangh hoc ninh nyei bou baengc longx mi'aqv. Mbuoqc horngh nyei sienx fim naaiv yietc dauh mienh hnangv nor. Da'nyeic dauh, maaih dauh mienh butv baengh hutv duqv 12 hnyangx. Mv dauh m'sieqv dorn naaiv ninh butv baengh hutv duqv 12 hnyangx. Mbuo buatc taux oc, ninh mv dauh dorc nyei sienx fim gengh mbuoqc horngh nyei. Naaiv yiem wuov Matv^tai Sou 9 zaang 19 yiemc mingh taux 22 yiemc oc. Yesu ziouc jiez sin gan jienv mienh mingh oc. Maaih dauh mienh gorngv, daaih nyei sieqv mv longx, daaih tengx yie mangc nyei sieqv, nyei sieqv daic aqv, daaih mangc mv dauh sieqv duqv 12 hnyangx. Yesu ziouc gan jienv mingh. Yangh jienv jauv mingh gan jienv dauh mienh mingh, zorc mv dauh mienh nyei sieqv baengc. Mv baac ninh mingh jienv ziangh hoc, sai-gorx mbuo gan jienv mingh oc. 20 yiemc ninh gorngv, mingh gau, maaih dauh m'sieqv dorn butv baengh hutv duqv 12 hnyangx aqv. Ninh yangh nqa'haav nqaang daaih huo Yesu nyei lui-juoqv, weic zuqc ninh yiem hnyouv hnamv, se gorngv yie kungx huo ninh nyei lui-juoqv hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Ninh nyei sienx fim hnangv nor, se gorngv yie muoqv zuqc Yesu nor, yie nyei baengc longx. Muoqv zuqc ninh lui hnangv, mv baac nyei baengc longx aqv. Zoux wuov zuqc hnoi ninh muoqv zuqc Yesu liuz oc, Yesu huin sin buatc wuov dauh m'sieqv dorn oc. Ging-Sou da'yietv yiemc ninh gorngv taux gorngv Yesu haiz ninh nyei qaqv cuotv ninh nyei, cuotv ninh oc, yiem qaqv cuotv ninh. Liuz wuov zuqc ninh huin nqaang zuqc daaih gorngv, haaix dauh muoqv yie oc? Liuz sai-gorx gorngv, mienh naaiv camv huo zuqc meih. Mv baac Yesu gorngv, maaih dauh mienh muoqv zuqc yie. Liuz Yesu mangc jienv wuov dauh m'sieqv dorn oc. Yesu huin daaih buatc wuov dauh m'sieqv dorn, ninh ziouc gorngv, m'dauh m'sieqv dorn aah, ninh gorngv, m'dauh m'sieqv dorn aah, gunv bungx hnyouv aqv, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx aqv. Dongh wuov norm ziangh hoc baengc ziouc longx mi'aqv. Dongh wuov norm ziangh hoc baengc longx mi'aqv. 12 hnyangx maaih baengh hutv naaic, mbuo hiuv duqv nyei, zinh nyaanh nyei jauv ninh longc, lorz ndie-sai jauv ninh lorz zorc nzengc, mv baac mv haih longx. Mv baac ninh sienx gorngv, se gorngv ninh duqv muoqv zuqc Yesu nyei lui hnangv, zungv longx mi'aqv. Ninh gengh hnangv nor zoux. Maaih dauh jangx mbuo hoqc taux mbuoqc horngh nyei sienx fim, ninh gorngv, Yesu gorngv hnangv baengc longx aqv. Mv dauh gorngv, yie muoqv zuqc ninh lui hnangv, longx aqv. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux naaiv gengh jienv nyei, wuov zuqc hnoi ninh hnangv nor zoux, ninh muoqv liuz ninh baengc gengh longx mi'aqv. Weic zuqc ninh sienx dongh ninh zoux nyei, mv zeiz gorngv, o, yie zuqc hnangv nor. Mbuo buatc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo lorz domh sai mienh, lorz ziex nyungc daaih tengx. Mv dauh m'sieqv dorn ninh zoux nyei oc, ninh ganh nyei sienx fim. Yesu gorngv, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx aqv. Meih nyei baengc longx mv zeiz diuh nyungc oc. Maaih deix mienh gorngv laaic duqv yie zoux ndie, zeiz lorqc, Tin-Hungh bun ndie-sai maaih ndie-sai nyei oc. Mv baac mv dauh m'sieqv dorn nyei baengc 12 hnyangx butv hutv nyei baengc, ninh nyei baengc longx weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux zorc mienh nyei wuov dauh Ziouv. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih i laanh m'zing maengh mienh nyei sienx fim oc. M'zing maengh nyei mienh nyei sienx fim, i laanh m'zing maengh mienh nyei sienx fim. Se gorngv mbuo mangc taux Matv^tai Sou 9 zaang 27 yiemc taux 29 yiemc gorngv, Yesu cuotv wuov norm dorngx mi'aqv. Gan jienv jauv mingh gau, maaih i dauh m'zing maengh nyei mienh gan jienv mingh, heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie mbuo maah! Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i dauh m'zing maengh mienh yaac daaih lorz ninh, gan jienv mingh gorngv gaux, corc zunc jienv mingh taux wuov, ninh mbuo nyei sienx fim hnangv nor. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo sienx yie haih zorc mbuo nyei m'zing nyei fai? Yesu naaic deix dauh m'zing maengh mienh oc. Ninh mbuo dau, Domh Gorx aah! Yie mbuo sienx nyei. Ninh mbuo gorngv taux Domh Gorx, Ziouv aah! Yie mbuo sienx nyei. Yesu ziouc huo ninh mbuo nyei m'zing yaac gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv aqv. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Mbuo sienx Yesu haih zorc nyei fai? Maaih camv nyei mbuo tov Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc lorqc, mv baac mbuo mv sienx oc. Mbuo mv sienx gorngv Yesu haih zorc. Mv deix i dauh mienh m'zing maengh mienh oc, yiem ninh mbuo deic-bung naaic, se gorngv m'zing maengh mienh naaic mv maaih haaix nyungc haih zorc duqv ninh mbuo nzang daaih, haih mangc duqv buatc aqv. Mv baac mv deix i dauh mienh ninh mbuo maaih sienx fim, mbuoqc horngh nyei sienx fim, ninh mbuo gorngv, Yesu naaic gaax, Mbuo sienx nyei fai? Ninh gorngv, Yie sienx nyei. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv, wuov nzunc hnoi Yesu muoqv ninh mbuo m'zing, ninh gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv. Ei mbuo sienx nyei ziouc duqv. Ging-Sou ninh gorngv, Mbuo lorz ziouc buatc, ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi, tov ziouc duqv oc. Maaih camv mienh mbuo mv zeiz tov oc. Mbuo mv longc sienx fim tov. Mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux hnangv deix i dauh m'zing maengh. Naaiv ninh mv zeiz gorngv yiem wuov jauv tov nyei. Mbuo hnamv taux m'zing maengh mienh daaih taux naaic mienh gorngv, Ov, daaih tov nyaanh mienh, tov nyaanh mienh biaux gorngv duqv gorngv, duqv gorngv oc. Yesu yangh jienv jauv mingh oc, mienh camv gorngv gan jienv mingh oc. Ninh mbuo tov jienv, mv baac mienh gorngv dangv jienv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo daaih mv muangx, zunc jienv mingh weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv Yesu haih zorc nyei. Liuz Yesu bieqc biauv, ninh mbuo yaac zunc jienv bieqc taux biauv mingh. Tov duqv nyouh nyei yiem ninh mbuo nyei maengc naaic. Tov duqv nyouh nyei ninh mbuo nyei maengc. Liuz nqa'haav laai bun mbuo mangc taux mbuoqc horngh nyei nyungc zeiv gorngv taux gorngv, yie bun mbuo mangc taux mv dauh Kaa^naa^an sieqv dorn oc nyei sienx fim. Mv dauh Kaa^naa^an nyei sieqv dorn naaic mbuo buatc lorqc, Kaa^naa^an nyei fingx naaic, Yesu gorngv mv dauh dorc naaic za'gengh sienx duqv longx haic. Mbuo mangc taux Matv^tai Sou 15 zaang 22 taux 28 oc. Ging-Sou ninh gorngv Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh Taalatv caux Si^ndon Zingh nyei deic. Yiem wuov maaih dauh Kaa^naa^an sieqv dorn daaih heuc jienv gorngv, Domh Gorx. Ninh mbuo heuc Yesu naaic zoux Domh Gorx. Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Ninh zieqv duqv gorngv Yesu naaic Tin-Hungh oc, weic zuqc Ndaawitv nyei zeiv-fun naaic zoux zong yiem naaic daaih. Ninh sienx gorngv naaic Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv naaic eix leiz hnangv nor, Korv-lienh yie maah! Yie nyei sieqv zuqc mienv muoqv kouv haic. Mv dauh sieqv dorn naaiv ganh fingx mienh oc, mv baac ninh hiuv duqv taux Yesu oc, liuz ninh daaih tov Tin-Hungh weic ninh nyei sieqv. Ninh sieqv mienv muoqv ninh. Ninh gorngv mv baac Yesu mv dau yietc joux. Yesu mv dau yietc joux ninh oc. Liuz sai-gorx mbuo ziouc daaih tov Yesu zunc ninh biaux nqoi maah! Ninh heuc jienv gan jienv mbuo daaih. Mv dauh sieqv dorn naaiv maaih leiz gorngv ninh mbuo fingx naaic ganh fingx oc. Yesu ninh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh. Liuz Yesu ninh yangh jienv jauv mingh, mv dauh sieqv dorn yiem go gorngv jienv mingh, liuz ninh nyauv jienv mienh. Sai-gorx mbuo gorngv zunc ninh biaux go deix maah! Ninh gorngv naaic hnangv. Liuz wuov zanc ninh, mv baac ninh gorngv duqv nyouh daaih jienv zunc jienv daaih, mv baac ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu dau, Tin-Hungh paaiv yie daaih lorz I^saa^laa^en Mienh hnangv. Ninh mbuo se hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh nor. Mbuo mangc gaax mv dauh sieqv dorn hnangv dau oc. Mv dauh sieqv dorn ninh gorngv, naaiv dauh sieqv dorn ziouc gueic njiec Yesu nyei nza'hmien yaac gorngv, Domh Gorx aah! Tov tengx yie maah! Se gorngv maaih deix mienh nor gorngv Yesu mv dau nor, ninh mbuo zuqc gorngv, Ov, hnangv naaic mbuoqc mv duqv mv mingh lorz Yesu aqv. Mienh mv dau, mienh mbuoqc mv duqv mingh aqv. Mv zeiz oc, mv baac mv dauh naaiv ninh sienx gorngv Yesu haih zunc ninh nyei mienv cuotv yiem ninh nyei sieqv. Wuov nzunc hnoi Yesu maaih nyungc hatc maaz oc. Wuov nzunc hnoi ninh corc mienh jaa nor gorngv, jaa nor dangv, ninh corc jaa daaih gueic njiec Yesu nza'hmien daaih. Ninh gorngv, Domh Gorx aah! Tov tengx yie maah! Yesu aengx dau joux waac ninh. Yesu gorngv nyei waac mbuox ninh, ninh gorngv, Zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi bun juv nyanc se maiv horpc. Ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie daaih lorz, mbuo buatc jienv nyei jauv ninh bun mbuo taux ninh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh, liuz daaih taux mbuox, mv gaengh taux ziangh hoc mbuox ninh mbuo ganh fingx Janx. Naaiv mv horpc. Wuov dauh jien-muangz dau, Domh Gorx aah! Zeiz nyei. Mv baac liemh juv daaih yiem ninh mbuo nyei ziouv nyei dieh ndiev nzaaux hangh hmeiv dorn ndortv nyanc. Ninh sienx fim gengh mbuoqc horngh gorqv. Ninh gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc baac ninh zieqv duqv Tin-Hungh se zoux dongh haaix dauh. Ninh zieqv duqv ninh naaic mv zic yietc nyungc. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh oc, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei en hnangv. Ninh zieqv duqv mv zic nyungc. Mv gunv Tin-Hungh gorngv haaix nyungc ndongc haaix ninh oc, bun ninh haih mingh leih go fai bun ninh haih, mv baac ninh gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv, juv zungv haih yiem hangh hmeiv, nzaaux hangh hmeiv ndortv nyanc nyei. 28 yiemc, Yesu ziouc dau ninh, Meih naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Wuov dauh jien-muangz nyei sieqv doix wuov norm ziangh hoc ziouc duqv longx mi'aqv. Mienv cuotv ninh mi'aqv. Yesu ceng taux ninh mbuo nyei sienx fim oc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, hiuv duqv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh waac. Mv daaih gorngv lorz duqv nyouh hnangv, mv baac ninh mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv maaih deix mienh naaic daaih lorz Tin-Hungh, lorz nzunc mv duqv nor, meih mangc gaax Yesu dau mbu'ziex nzunc oc. Lorz nzunc Tin-Hungh mv dau nor, daaih se binc naaiv mv lorz aqv. Ninh lorz nzunc Tin-Hungh mv dau, ninh yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix dau nyei. Ninh aengx gorngv nzunc, mv gunv gorngv Tin-Hungh gorngv ndongc haaix, mv baac ninh maaih sienx fim. Ninh nyei sienx fim naaic mv yienc weic zuqc ninh mv duqv da'yietv nzunc. Maaih camv nyei mienh mbuo oix, mbuo yie gorngv hnangv zuqc Tin-Hungh tengx mi'aqv, o, hnangv nor nyei sienx fim wuonv aqv, henv aqv. Mv baac se gorngv gorngv nzunc mv duqv nor, nyei sienx fim mau hei mi'aqv, leih go Tin-Hungh mi'aqv, daaih Tin-Hungh mv oix tengx. Mv zeiz hnangv nor. Mv dauh jien-muangz oc, mv gunv hnangv nor baac ninh jaa sienx wuonv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Duqv Yesu gorngv taux oc. Duqv Yesu gorngv taux naaiv ganh fingx Janx nyei mienh, duqv Yesu hnangv naaiv gorngv, Meih gengh sienx duqv longx haic. Duqv Tin-Hungh hnangv nor ceng nyei. Mbuo baamh mienh naaiv, mbuo oix mienh ceng gorngv ziex nyungc nyei oc. Mbuo haiz taux maaih deix ceng guaih gorngv nyei jauv mienh zungv oix. Mv baac duqv Tin-Hungh ceng gorngv, Longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv caux yie juangc hnaangx nyanc, yiem wuov tin-dorngh mv gauh longx jiex bun mbuo fai oc? Maaih camv nyei mbuo mv hnamv taux naaic, mv baac mouz laanh mienh nyei mouz deic mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix Tin-Hungh ceng mbuo. Gorngv Tin-Hungh gorngv, Longx haic nyei bou bieqc daaih caux yie. Nqa'haav setv mueiz nyei hnoi naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Hnangv nor, da'faam nyungc, mv gunv gorngv mbuo sienx fim hei fai ni, mv gunv gorngv mbuo nyei sienx fim wuonv nyei fai sienx fim henv nyei fai ni oc, mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Lord, increase our faith. Tov Tin-Hungh tipv sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc baac, gong-zoh nyei mienh tov Tin-Hungh tipv sienx fim weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh mbuo guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv mienh dorngc mbuo siec nzunc, daaih tov mbuo siec nzunc yietc hnoi naaic, mbuo zuqc guangc ninh mbuo zuiz. Maaih deix mienh gorngv dorngc nzunc liuz, ninh mbuo tov liuz, zoux diuh nzunc yie mv guangc aqv. Yesu gorngv mbuo zuqc guangc mienh hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor. Se gorngv mienh guangc mbuo zuiz nyei mienh, mbuo yaac zuqc mv duqv zoux dorngc jienv mienh mingh, mbuo zuqc simv nqoi. Gong-Zoh ninh gorngv, tov tipv yie mbuo sienx fim. Bun cing gorngv ninh mbuo sienx fim naaic, ninh mbuo maaih sienx fim. Ndaangc haih tipv sienx fim nyei naaic, zuqc maaih sienx fim nyei oc. Mv maaih sienx fim naaic, mv haih tipv sienx fim. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv fingx jiex daaih nor, se gorngv mbuo mv daic mi'aqv nor, mv haih fingx jiex daaih aqv. Mv baac mbuo nangh nyei, mv baac mbuo mau, mbuo kouv, mbuo qiex aav lamh zutc, mbuo cingx daaih haih fingx jiex daaih. Naaic hnangv nor nyei aqv. Ninh mbuo tipv sienx fim naaic zuqc maaih sienx fim, mv baac sienx fim hei, sienx fim mau, sienx fim mv henv, sienx fim mv wuonv. Ninh cingx daaih tipv sienx fim. Gong-Zoh mbuo naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic ninh mbuo hnangv nor tov naaiv bun cing ninh mbuo gorngv da'yietv oc, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac ninh mbuo sienx fim naaic mau, sienx fim naaic mv gaux, sienx fim naaic mv henv. Ninh mbuo tov Tin-Hungh bun cing gorngv ninh mbuo qiemx zuqc sienx fim, bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc sienx fim. Zorngv gong-zoh mbuo ndongc naaiv zungv qiemx zuqc Tin-Hungh tipv sienx fim, mbuo fungc mv gauh qiemx zuqc Tin-Hungh tipv sienx fim. Ninh mbuo tov bun cing gorngv mbuo naaic qiemx zuqc Tin-Hungh tipv sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Mv daaih naaiv yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih tipv sienx fim. Jienv nyei mbuo nyei maengc naaiv, Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix zoux. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih tipv mbuo nyei sienx fim, haih bun mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic haih ei Ziouv za'eix zoux. Sienx fim naaic hnangv nor nyei. Naaic jienv nyei mbuo mangc taux Yesu ninh longc ngongh nyorx ndiangx nqaai oc, njaaux taux sai-gorx mbuo. Mbuo buatc nyei oc, ninh jiex taux wuov ninh nyei sie haic, mangc ngongh nyorx ndiangx buatc nziemh-maeng nyei oc, nongx gorx mv baac mv maaih yietc nyungc ngongh nyorx yiem wuov. Wuov ninh houv liuz ngongh nyorx ndiangx, njang hnoi jiex jauv buatc ngongh nyorx daic mi'aqv oc. Liuz wuov nzunc hnoi hnangv nor gorngv oc, Maako Sou 11 zaang 22 ninh gorngv, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh fai zuqc maaih sienx fim. Ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv buatc naaiv daic mi'aqv. Ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Hipv^lu Sou ninh gorngv sienx fim naaic oix zuqc sienx dingc gorngv maaih Tin-Hungh. Hipv^lu wuov zaang sou naaic gorngv taux sienx fim sou oc. Hipv^lu Sou 11 zaang naaic se gorngv mbuo hiuv taux sienx fim naaic mbuo mangc buonv sou. Hipv^lu Sou 11 zaang ninh gorngv sienx fim naaic mbuo sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv za'gengh oix duqv nyei, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc za'gengh maaih nyei. Loz-hnoi mienh weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, liuz Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv ninh mbuo. Hnangv Tin-Hungh laengz taux bun ziex dauh mienh nyei naaiv loz-ngaengc waac nor, ninh mbuo mv buatc taux mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang mbuo buatc cing sienx fim mienh oc, ninh mbuo sienx caux ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv gaengh cuotv oc, mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh zipv Tin-Hungh waac liuz, ninh ei Tin-Hungh nyei waac zoux, ei Tin-Hungh nyei waac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux yiem wuov, mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv oc, Aa^mben oc, Tin-Hungh laengz bun ninh nyei waac. Mbuo buatc Aa^mben oc, Tin-Hungh gorngv haaix dauh oix ziec yie oix zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv, ninh gengh ei jienv wuov ziec. Ninh nyei gorx gorngv, yie mv gunv oc, Tin-Hungh oix hnangv nor baac yie dorh gaeng-zuangx mingh ziec duqv mi'aqv. Ei ninh ganh nyei hnyouv, mv ei Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc Aa^mben caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo buatc Enokv fih hnangv nyei oc, caux Tin-Hungh juangc jauv yangh weic zuqc ninh maaih sienx fim, ninh mv zuqc daic, Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv oc. Mbuo buatc Noyaa oc, weic zuqc ninh maaih sienx fim, lungh ndiev wuom yiemx nzengc, zengc ninh ganh yietc dauh hnangv. Mbuo buatc Apc^laa^ham maaih sienx fim oc, ninh zoux nyei sic, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh maaih dauh dorn, gox nzengc yaac maaih dauh dorn. Liuz ninh aengx dorh ninh dorn daaih, Tin-Hungh gorngv oix bun ninh dorn ziec ninh dorn, ninh gorngv mangc gaax ninh sienx fim hnangv nor, ninh gorngv haaix nyungc baac Tin-Hungh nyei nzengc, ninh gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux. Mbuo mangc Yosepv oc, mv gunv gorngv ninh nyei gorx mbuo mangc mv faaux mueic ninh, yietc kang jiex kang zorqv ninh dapv kuotv, zorqv ninh zuqc wuonx loh, mv baac nqa'haav ninh oc maaih sienx fim nyei Tin-Hungh, ninh duqv yiem hungh weic. Mbuo buatc Mose maaih sienx fim aqv, mv gunv gorngv ninh duqv yiem hungh weic, mv baac ninh mv ginv caux hungh weic yiem, weic zuqc ninh mv zeiz I^yipv nyei mienh, ninh zoux I^saa^laa^en Hipv^lu mienh, ninh laengz caux ninh mbuo diev kouv dorh Tin-Hungh nyei mienh cuotv deic-bung-huaang. Yiem naaiv siang Ging-Sou mbuo buatc maaih ziex dauh sienx fim nyei mienh camv gorngv mbuo buatc oc, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux, ei Tin-Hungh nyei waac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo sai duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Liuz bun mbuo duqv hoqc taux naaic, mbuo duqv zipv sienx fim oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv. Sienx fim naaic mv zeiz gorngv mbuo gorngv haih maaih nyei aqv. Weic mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac weic zuqc Tin-Hungh tipv nyei sienx fim. E^fe^so Sou gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Lomaa Sou 12 zaang da'3 yiemc gorngv, gorqv-mienh oix zuqc ziux Tin-Hungh bun nyei sienx fim longx-longx funx ganh hnangv haaix nor. Mv yiemc Ging-Sou gorngv mengh nyei oc, mbuo maaih sienx fim weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Mv zeiz gorngv mbuo ganh haih maaih oc. Mbuo maaih sienx fim weic mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo mv haih maaih sienx fim oc. Lomaa Sou ninh gorngv mienh hnangv hiuv duqv kuv fienx oc, weic zuqc mienh haiz taux mienh zunh nyei, haiz taux mienh zunh liuz mienh zipv oc. Liuz weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv douh douc Tin-Hungh waac maaih lamh longc weic gorngv hemx mienh, njaaux mienh, bun mienh haih zoux horpc nyei jauv. Maaih sienx fim weic zuqc mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo ei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov zanc mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh waac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac, liuz mbuo bungx hnyouv Yesu Giduc. Naaiv sienx fim naaic hnangv nor. Maaih sienx fim nyei mienh aeqv, mbuo haih hingh jiex baamh gen. Da'yietv Yo^han Sou zaang da'feix yiemc ninh gorngv, haaix dauh hingh jiex naaiv baamh gen oc, dongh sienx Yesu nyei mienh, maaih sienx fim nyei mienh oc, maaih sienx Yesu nyei mienh. Mv daan hnangv, maaih sienx fim nyei mienh aeqv, haih saax duqv hnyouv. Gong-Zoh Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac haih saax mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc. Mv daan hnangv, maaih sienx fim naaic, longc sienx fim oc, liepc jiex jiu-baang oc, jiez gorn nyei gong-zoh ninh mbuo longc sienx fim liepc jiu-baang daaih, weic zuqc mienh sienx Tin-Hungh ninh mbuo gapv zunv daaih gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie mbuo hnangv nor sienx. Naaiv sienx fim naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo sienx, mbuo gorngv laaic duqv gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo haiz, mbuo hnamv taux, mbuo gorngv liuz mv deix waac naaic mbuo maaih sienx fim naaic mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Mv zeiz oc. Sienx fim naaic mbuo hiuv duqv liuz, mbuo zoux ei jienv, mbuo ziangh ei jienv benx mbiuv nyei waac hnangv nor. Gong-Zoh Sou ninh gorngv jienv oc, sienx fim nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo mv zuqc dingc zuiz, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv gunv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc oc, yiem mbuo nyei maengc, mv deix gong-zoh Tin-Hungh heuc ninh mbuo guangc zuiz, ninh gorngv, Ziouv aac, tov tipv yie mbuo sienx fim. Mv gunv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc, heuc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx fai ni, heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz fai ni oc, heuc mbuo bungx hnyouv ninh fai ni oc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tipv mbuo sienx fim. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo haaix dauh dorh Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Gong-zoh mbuo, ninh mbuo tov Tin-Hungh tipv sienx fim oc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv, mv zeiz gorngv ninh mbuo tov tipv sienx fim, Ziouv aac, bun yie mbuo maaih sienx fim daaih haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo mv zeiz hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mv zeiz gorngv, Ziouv aac, tov bun yie mbuo maaih sienx fim daaih yie mbuo bungx hnyouv maaih yiem hoz nqaang nyei sic. Mv zeiz dongh naaic oc. Ninh mbuo tov Tin-Hungh tipv ninh mbuo sienx fim yiem dongh hnoi-hnoi ninh mbuo zuqc zoux nyei. Hnoi-hnoi ninh mbuo zuqc zoux, ninh mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz, dongh ninh mbuo zoux nyei oc. Weic zuqc Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo yaac zuqc guangc mienh nyei zuiz. Hnangv nor ninh mbuo gorngv, Yesu gorngv, mv deix mienh zoux dorngc mbuo siec nzunc zuov zuqc guangc ninh mbuo zuiz. Ziouv, ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, hnangv nor nor tov meih tipv sienx fim yie mbuo. Cuotv liuz meih bun sienx fim oc, bun yie mbuo haih sienx meih, haih bungx hnyouv meih naaic, yie mbuo mv haih. Weic zuqc mienh zoux dorngc yie mbuo naaic, yie mbuo oix jaauv win. Weic zuqc mienh gorngv joux waac dorngc yie mbuo, yie oix gorngv joux waac jaauv ninh mbuo hnangv. Yie mbuo baamh mienh fiem-fingx hnangv nor, mv baac kungx Tin-Hungh hnangv bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih guangc dongh mienh zoux dorngc nyei jauv. Naaiv jienv nyei hnangv nor, Yaagorpc Sou ninh hnangv nor gorngv oc, wuov nzunc hnoi gorngv taux sienx fim nyei jauv, mv daan gorngv guangc mienh nyei zuiz hnangv. Yaagorpc ninh gorngv, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. M'daaih hnangv mbuo mv maaih qiex oc, naaiv daaih benx daic mi'aqv. Mbuo kungx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv ei jienv zoux oc, naaic m'daaih hnangv mbuo daic mi'aqv, daaih maiv lamh longc nyei eix leiz hnangv nor. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 17 yiemc, sienx fim se Yesu oc. Sienx fim yiem Yesu, mbuo bungx hnyouv Yesu gorngv nyei waac, mbuo ei jienv Yesu gorngv nyei waac ziangh yiem mbuo nyei maengc, ei jienv Yesu gorngv nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac zoux mbuo nyei maengc. Sienx fim naaic hnangv nor. Weic naaiv mv zeiz gorngv mbuo gorngv, O, yie gorngv jiex lorqc, yie sienx Yesu nyei. Maaih dauh mienh dorh yie gorngv liuz, yie sienx Yesu mi'aqv. Naaic mv gaux oc. Maaih dauh mienh gorngv dorh yie gorngv, O, Ziouv, tov meih guangc nyei zuiz liuz, yie nyei maengc naaic mv ei Tin-Hungh nyei waac, naaic mv zeiz nyei. Sienx fim mv ei jienv zoux naaic dorngx daic mi'aqv. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic dorngx daic mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Mienv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv sin zinx jeiv. Mv norm ziangh hoc naaiv mienv hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. Weic zuqc mienv zinh ndaangc ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, mienv oix Tin-Hungh nyei njang-laangc, se daaih zuqc zunc cuotv. Mienv hiuv duqv gorngv lauh ninh zuqc ndortv deic nyuoqc nyei. Weic naaiv ninh ih zanc oc, ninh nyei gong ninh oix dorh mienh camv-camv caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv ninh nyei gong naaic ninh hnangv nor zoux se daaih yuoqc mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mienv hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac. Fih hnangv nyei oc, mbuo kungx sienx hnangv mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, naaiv dorngx daic mi'aqv, maiv lamh longc. Mbuo ziangh caux mbuo zoux yiem mbuo nyei maengc naaic bun cing mbuo sienx fai mv sienx Yesu. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor, mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei jauv naaic yiem mbuo nyei maengc naaiv bun cing mbuo sienx fai mv sienx. Mbuo benx ninh naamh nyouz fai mv benx ninh naamh nyouz lorqc, mbuo mangc duqv hiuv nyei. Mv zeiz mangc mbuo gorngv nyei, mv baac mangc mbuo zoux nyei, mangc mbuo ziangh nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mv maaih haaix dauh dongh Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh oc, njiec daaih yiem meih nyei maengc, Singx Lingh oc, zoux mbuoqc horngh nyei sic, yiem, njiec daaih yiem mbuo nyei maengc liuz mv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo haih gorngv oc, weic Yesu njiec daaih yiem nyei maengc, nyei maengc gengh ndongc naaiv yienc. Mbuo haih naaiv gorngv weic zuqc loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv nyei maengc mv yienc nyei mienh. Sienx fim naaic mv daan mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv, mv baac zuqc ei. Hiuv laaix longx haic oc, mv baac ei jienv haic. Mbuo zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh waac, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ziangh caux zoux doix-diuc Tin-Hungh waac. Weic naaiv Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang gorngv jienv mengh baeqc, Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 13 yiemc gorngv jienv mengh baeqc nyei. Ziex yiemc Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo camv gorqv, mbuo zuqc zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv zoux nyei ga'naaiv maaih deix mienh ninh mbuo setv mueiz ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, maiv hiuv duqv. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, yie zoux naaiv zoux wuov oc, weic naaiv weic wuov meih niaa. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, kungx dongh ei jienv nyei Zaangc Diex eix zoux wuov deix, duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Fih hnangv yie dauh mbuo baaux diuh nzung hnangv nor, tin-dorngh, mingh tin-dorngh jauv naaic gengh hepc nyei, lorz duqv buatc nyei mienh gengh zoqc nyei. Mingh diuh jauv naaiv gengh aqc duqv yangh nyei. Mingh deic nyuoqc jauv gengh jangv, hungh heic nyei yangh, mienh camv gengh lorz jienv naaiv mingh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh aah, mv maaih hnoi gorngv sienx Tin-Hungh mienh gauh camv jiex, mv sienx nyei. Mv maaih hnoi gorngv sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zuqc hoic, mv zuqc ging-borqc, weic zuqc mbuo mingh diuh jauv naaiv aqc haic. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux mv daan hnangv sienx fim naaic, mv daan gorngv mbuo duqv haiz liuz doz, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei doz hnangv Lomaa Sou gorngv nor, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv oc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, hnangv naaic haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie nyei naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh mienh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. Ninh gorngv, mbuo mangc mv hiuv lorqc, mienh gomv biauv daaih naaic, yiem la'bieiv-baengh fai yiem sai-ziou naaic, weic zuqc norm biauv don jienv mbuo mangc mv buatc oc. Mv baac mbuo haih hiuv duqv weic zuqc maaih domh mbiungc nziaaux daaih, loz guaatv daaih liuz mangc gaax norm biauv mbaang mv mbaang, mbuo hiuv duqv nyei. Maaih leiz gorngv mbuo mangc mv hiuv lorqc, mienh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo haiz taux ninh mbuo nzuih gorngv nyei. Mbuo mv hiuv duqv naaic ninh mbuo gengh sienx fai mv sienx, ninh mbuo gorngv naaic Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mv baac mbuo mangc taux ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo mangc taux ninh mbuo ziangh nyei jauv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Hnangv nor, ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Matv^taai Sou da'7 zaang 24 taux 26 ninh hnangv nor gorngv. Weic naaiv mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh, haiz taux Tin-Hungh waac ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mv zuqc zoux hngongx nyei mienh oc. Haiz Tin-Hungh waac mv baac mv ei. Liuz gomv mbuo nyei biauv yiem sai-ziou oc, mienh mangc taux nongx gauh lorqc, mbuo nongc nqaan nongc ziex nyungc. Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem dinh nor dorngx ninh gorngv zuqc douz buov qui cuotv daaih nor mv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac zuqc longc jaaix ga'naaiv gomv. Mbuo nyei maengc naaic, za'gengh buangh zuqc ziex nyungc camv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Sienx liuz Tin-Hungh mienh gan jienv Yesu nyei maengc oc, mv baac mbuo buangh zuqc ziex nyungc camv. Maaih zuqc ziex nyungc seix, zuqc ziex nyungc hoic yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Mv baac sienx fim naaic mbuo zuqc sinx. Mv daan hnangv, maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc bun sienx fim daaih buangh zuqc nyei sic naaic, bun mbuo sienx fim gauh hiuv duqv dingc. Zorqv mv maaih mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo mv duqv seix duqv sinx naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv zien jiem zuqc sinx oc. Liuz daaih hiuv duqv naaic gengh gauh zien deix. Zorqv mbuo nyei sienx fim naaic mv zuqc sinx nyei dangh, mv zuqc seix dangh naaic, mbuo mv maaih hnoi haih hlo yiem mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc oc, sienx fim naaic zuqc sinx naaic zuqc seix. Apc^laa^ham naaic mbuo buatc ninh nyei maengc naaic hnangv nor. Ninh dorh ninh nyei dorn zuqc faaux wuov mbong mingh. Ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, meih hnamv haic meih dorn, yie oix zorqv meih dorn, mangc gaax meih maaih hnyouv bun yie meih dorn nyei fai oc. Tin-Hungh oix mangc gaax ninh nyei maengc hnangv nor. Ninh gorngv, nyei dorn naaic meih bun yie daaih hnangv, yie gox nzengc bun yie daaih, meih zorqv nzuonx naaic yiem meih. Zorqv meih zorqv nyei dorn daic mingh maengc bun nyei dorn haih nangh nyei. Ninh hnangv nor sienx oc. Liuz Tin-Hungh gorngv, mv zuqc zoux haaix nyungc, yie hiuv duqv meih nyei sienx fim aqv. Sinx liuz ninh sienx fim, buatc ninh sienx fim gengh wuonv aqv, hiuv duqv aqv. Naaiv hnangv nor mbuo buatc Yopv oc. Yopv naaic ninh sienx longx haic. Mienv oc mingh gorngv taux lungh ndiev, mangc taux lungh ndiev oc, mv maaih dauh hnangv ninh nor. Yopv ninh sienx fim longx haic, Tin-Hungh ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh mangc njiec, ninh gorngv, buatc nyei wuov dauh bou, Yopv wuov, ninh sienx duqv longx haic, sienx fim longx haic. Mienv zungv gorngv, dauh bou naaic ninh sienx duqv longx weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh hnangv, meih zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih naaiv ninh houv meih lorqc. Tin-Hungh gorngv, hnangv naaiv nor meih zorqv nzengc nyungc-nyungc mingh oc. Sinx gaax ninh sienx fim oc. Liemh zeih ninh fu'jueiv daic nzengc, liemh zeih ninh maaih ndortv nzengc, liemh zeih sin maaih ziex nyungc baengc hoic juv daaih mbiec ninh sin, ninh auv gorngv heuc houv liuz Tin-Hungh daic aqv. Ninh auv zungv hnangv nor gorngv. Mv baac ziex nyungc ninh doic taux daaih gorngv hoic ninh, laaix meih zoux naaiv zoux wuov zoux zuiz daaih zuqc, meih mv zoux zuiz naaic meih mv maaih nyungc sic buangh zuqc meih maengc. Ninh gorngv, yie gengh mv zoux, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Setv mueiz ninh zuqc sinx liuz, Tin-Hungh ceix bun ninh nyei zingh nyeic gauh camv jiex zinh ndaangc ninh maaih nyei. Mv baac ninh nyei sienx fim ndongc naaiv wuonv, ninh zungv zuqc sinx oc, bun ninh buangh zuqc mv deix liuz ninh se daaih sienx fim wuonv. Mv daan Yopv nyei maengc hnangv nor hnangv, He^se^kai. He^se^kai jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo, He^se^kaa^li^yaa oc, mbuo mienh waac. Mv dauh hungh naaiv ninh maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh, mv hnangv diqc dauh hungh waaic. Diqc dauh hungh waaic dorh jienv ninh baeqc fingx mingh zaangc zienh, mv baac mv dauh hungh dorh jienv ninh baeqc fingx buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh gorngv, meih butv baengc daic aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, liuc leiz ziangx meih nyei nyungc-nyungc nzengc, liuc leiz ziangx meih nyei biauv zong nyungc-nyungc nzengc, meih daic aqv. Sinx ninh sienx fim oc, meih butv baengc daic ziangx aqv. Mangc gaax ninh maengc hnangv nor, ninh guaix Tin-Hungh fai? Ninh gorngv nqemh yie hnangv nor gan longx Tin-Hungh zuqc baengc hnangv nor fai? Mv zeiz oc. Ninh gueic njiec tov Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah! Yie hnamv meih, yie hiuv duqv meih nyei en longx haic. Tov meih aengx tipv deix borqv deix nyei maengc bun yie maah! Tin-Hungh gorngv, weic zuqc meih hnangv nor tov, yie aengx bun meih maaih 15 hnyangx yiem meih nyei maengc, bun meih nyei wuov douc haih aengx gan longx yie. He^se^kai ninh hnangv nor, ninh zuqc hoic taux ninh nyei baengc, ninh sinx taux ninh nyei sienx fim. Ye^le^mi oc. Ye^le^mi mbuo buatc doqc taux ninh nyei waac, Jeremiah wuov, ninh douc waac yietc seix douc waac mienh mv maaih dauh sienx oc. Maaih ziex baeqv dauh douc jaav waac mienh mbuox hungh oc. Hungh gorngv, Ov, zoux haaix nyungc baanc deix jaav douc waac mienh nduov hungh zoux ziex nyungc orqv sic waaic sic yiem ninh mbuo fingx. Ninh nyiemv, ninh kouv ziex nyungc oc. Ninh mbuo zorqv ninh dapv jienv wuov kuotv, zorqv ninh mbuo nyei nqaai-wuom pietv njiec ninh diqc daanx oc, pietv njiec ninh, sin ndopv ndutv nzengc, ziex nyungc zuqc sinx yiem wuov ndorqv, ziex nyungc kouv. Mv baac mienh mingh mborqv jaax nqa'haav nzunc oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv duqv mingh, heuc gorngv hnyouv guangc zuiz. Mv baac jaav douc waac mienh 300 lengh dauh mienh mbuox hungh gorngv, Mingh duqv nyei lorqc, mbuo duqv hingh aqv. Hungh oix muangx gorngv mingh, ninh mbuo zuqc daix daic nzengc. Mv baac weic zuqc naaic ninh buatc taux Tin-Hungh nyei en, mv gunv gorngv ninh kouv yiem naaiv kuotv oc, sin huv nzengc ziex nyungc oc, mv baac ninh zuqc nyiemv. Mbuo buatc taux ninh gorngv naanc zingh sou wuov, mbuo doqc taux Lamentation, ninh fiev taux naanc zingh, ninh nyiemv, benx nyiemv nyei douc waac mienh oc. Mv dauh naaic hnangv nor, nyiemv jienv yiem zanc-zanc, oix zuqc sinx ninh sienx fim, se daaih buatc ninh sienx fim henv. Mv daan mbuo buatc taux ninh hnangv oc, Ye^le^mi hnangv, mbuo buatc maaih ziex dauh, Ndaa^ni^en oc. Mv gunv ninh sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh, haaix nyungc zaangc zienh ninh ga'naaiv ninh mv nyanc oc. Mingh taux wuov zoux ziex nyungc ninh muangx Tin-Hungh waac. Mv gunv gorngv ganh fingx mienh mborqv ninh mbuo deic-bung, zorqv ninh mbuo mingh taux ganh norm deic-bung zoux bou, mv baac mienh zaangc zienh nyei orv la'haaix ninh mv nyanc, ninh gengh ei jienv Tin-Hungh waac, hnoi-hnoi daux gaux caux Tin-Hungh. Ninh mbuo win-wangv gorngv hoic ninh ziex nyungc nyei oc, mv baac ninh hnoi-hnoi nyei daux gaux. Zuov taux maaih hnoi nor, ninh mbuo zoux gau cuotv lingc daaih hnangv nor, zorqv ninh zoi njiec sienh nyei kuotv mingh oc. Sinx taux ninh sienx fim, mv baac ninh sienx Tin-Hungh, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nanv jienv sienh nyei nzuih bun sienh mv ngaatc ninh. Buatc taux sinx taux ninh sienx fim, ninh nyei doic fih hnangv yaac yiem douz-kuotv douz zieqc jienv oc. Buatc maaih fin-mienh daaih njoux ninh, sinx taux ninh sienx fim. Mbuo laanh laanh mienh oc, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei sinx taux mbuo sienx fim. Bun mbuo buangh zuqc nyei sic liuz, bun mbuo mangc gaax mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo gorngv taux mbuo sienx hnangv, yie buangh zuqc deix sic mbuo nyei sienx fim mau mi'aqv. Yie mbuo nyei maengc buangh zuqc nyei youz nyei ziangh hoc oc, bun yie mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, fai gorngv, Ov, weic naaic guaix Tin-Hungh. Mbuo ginv gan longx Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc nyei. Ginv tov Tin-Hungh, Ziouv aah, tipv sienx fim. Dongh yie mbuo buangh zuqc nyei za'eix naaiv oc, yie mbuo mv haih diev duqv aqv. Se gorngv meih mv tipv sienx fim bun yie mbuo yiem meih oc, yie mbuo mv haih diev duqv. Hnangv deix gong-zoh nor, mbuo maaih sienx fim nyei fai oc? Mbuo nyei sienx fim hnangv nor, mbuo sienx fim hei haic. Hnangv Yesu gorngv nor, mv sienx Tin-Hungh oc, nziaaux daaih yiem mbuo nyei maengc hnangv, mbuo yaac sienx fim hei haic. Mv maaih nyanc hnangv, mbuo yaac sienx fim hei haic. Mv dien mienh ging borqc hnangv, mbuo yaac sienx fim hei haic fai? Mbuo sienx fim henv gorx, Ziouv aac, mv zuqc daaih gorngv hnangv nyei baengc longx aqv. Ziouv aac, juv hnangv zuqc duqv nyanc hnangv hmeiv nyei. Sienx fim longx haic. Ziouv aac, yie duqv muoqv dangh meih nyei lui-juoqv nyei baengc longx aqv. Ziouv aac, yie sienx gorngv meih haih zorc nyei m'zing maengh nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv maaih haaix dauh zorc jiex nyungc baengc, kungx Yesu ganh haih hnangv. Mbuo laanh laanh mienh mbuo qiemx tov Yesu oc, tipv sienx fim bun mbuo, weic zuqc mbuo qiemx zuqc sienx fim. Zaangc Diex Ziouv aah, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Yie hoqc taux norm hoc-dauh, yie gengh maaih sienx fim mv gaux yaac aax, sienx fim hei, sienx fim mau haic. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mv bungx hnyouv meih. Yie hiuv duqv meih waac mengh mengh nyei hnangv nor gorngv, mv baac yie mv bungx hnyouv. Yie hiuv nyei mv baac mv muangx mv ei. Zaangc Diex, tov Ziouv tipv sienx fim yiem yie nyei maengc. Se gorngv meih waac hnangv haaix nor gorngv bun yie oix zuqc hnangv wuov nor sienx, oix zuqc hnangv wuov nor ziangh, oix zuqc hnangv wuov nor yiem, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh zueiz jienv naaiv, yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem yie mbuo maengc. Cuotv liuz Ziouv tipv sienx fim, ninh mbuo gengh haiz mau, diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv ninh mbuo buangh zuqc nyei. Mv baac Zaangc Diex, meih hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Meih hiuv duqv yie mbuo nyei hnyouv, meih hiuv duqv yie mbuo hnamv nyei jauv, meih hiuv duqv yie mbuo nyei nzauh, meih hiuv duqv yie mbuo kuonx hnyouv nyei jauv. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv meih yaac haih tengx, meih yaac cau fiem nyei. Mv baac Zaangc Diex, meih yaac oix buatc taux yie mbuo sienx fim yiem meih. Njaaux yie mbuo bungx hnyouv meih, njaaux yie mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih nyei waac hnangv naaiv gorngv liuz gengh ei jienv meih waac zoux, ei jienv meih waac ziangh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, zorqv yie mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv ei jienv Ziouv waac ziangh wuov deix, Ziouv, tov Ziouv hnyouv ndaauv bun ninh mbuo, ken ninh mbuo nzuonx daaih ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Mienv yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei sin zinc jienv yiem nyei. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux se dorngc daic. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv nyei sienx fim naaic benx nangh nyei sienx fim yiem Ziouv, bun yie mbuo gengh maaih nyungc hnyouv, gengh maaih nyungc bungx hnyouv Ziouv. Yie mbuo mangc taux ziex dauh mienh yiem Hipv^lu Sou 11 zaang buatc ninh mbuo nyei sienx fim gengh nuqv taux yie mbuo nyei maengc. Ninh mbuo sienx dongh ninh mbuo mv buatc nyei, ninh mbuo bungx hnyouv dongh ninh mbuo mangc mv buatc nyei, dongh mv gaengh cuotv nyei. Mv baac ih zanc yie mbuo duqv zipv nyei fuqv, Zaangc Diex, gengh mbuoqc horngh nyei weic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux sienx fim nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv sienx fim se yiem Tin-Hungh daaih hnangv. Se hnangv nzung nor mbuo buatc nyei leiz se maaih sienx fim nyei mienh za'gengh zoqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Weic zuqc camv nyei mv oix sienx taux Tin-Hungh, mv baac tov mbuo dongh mv gaengh sienx nyei mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih maaih sienx fim, haih hlo henv yiem ninh hnangv ih ndorm mbuo haiz nor oc. Oix zuqc bieqc hei mbuo dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jangx. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx horngh sic, daaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh nquin mienh, mauv ga'naaiv dorngx baaix miuc-fangx, borngz doz mienh zoux zaanv nyei mienh, naaiv nyungc mienh maaih duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.